barabare yabango batia ogocha mo mukorera ali ne chingende elinde chibekiro monyo chigatumiguga twali gotabunga minyore yamo yo nando tuliere maragoba kwameni ritoka gosabara ritoka kwameni agakimaiga kwabeka munigero kormalia chikoera bwango twarumani twasibenia mabere sani gwe taiga kogweta sobo mubani kwawe kwanyango samba bale bituma kwabeka mubuko bawon ebintebyo twakora ngamo abantu bande ngo beke assumption ngwamba korra bagoteba ngomba bagonoteba ngaya ngare bumete bono kunyoma wacha lero monta kunyoma bare tise michinga ngakimba kanyomire bakanyomire umanyete nge inegi sitari kunyoma kwale kotali gento gyacha marugaya ya assumption bono chipointe chiwachi banga buya igegente kitwarake rura tutwake birenge kingeyo ekyara bantu bakanyomanire ande na guchinyoma elia arengengi abantu bakoleta namo kabisa ekinyore kigima baito monda kanyomiru ne kinyoro kanyomire bantu bana batangi n'abandi nande bayibwana bamurana aruro mungwana omonyometa bangina babera ha danga mungino yo matebeti nganyomo mungino ndenga nalikero kenda ara maintain obwanje ningata chiko ngenda lakini nende ngana nelinga tulikweni kare cha bantu igotogote ya bantu ngakare abantu kunyoma banga barugi abange nande bayigwana ine bantu babwate ibere nchira bune to bwata matukaya bano okamenya okwamo ebinte bitokoro tutagocha none sukuru buna twagachire twinyora nona matanga gakabeire muntu tayoro gochumugondo muntu tayoro kogenda gasi ekinyoleke kima onde tayo kando kuyurera bagetumogete abantu barosi ndagera bareta ali samaberi nyomberi njaga utirwe rosi kundagera ndagera kirongori aretwa mabera aretwa maruboni aretwa ukuma bwaretwa lino guri aretwa abantu baragera ende wiki ya era ko yara elire igo eburu yaba kirintu kya mama ebintu buni bya to kunyora gocha pono lero abantu stiringa mobali lakini kibiriti nkirigo sabwa naboranya kiro muntu genyarire nabo igona bakanya no momboro gosekiro muntu genyarire ande ngola beka ande lakini ande ngento kwebanga nonye no roba ndu akabeire buna rori oko bego Kenya na Somalia ita kyanga ike gwatambuka gwa oyota ka sabo muri tambukira gocha basi ase narora agito kwa bori nganga kyo kogitera tora ira na rero moraria ningi akoro obori mu gwakere gusi ekiagero manyeto risoko reito igarenga gotebanga tumenyamo akabwato buri muga gatebanga bono tumenya inde twalisi gochia bono tukamenyera hamwe igo ntwajikoranda nga tubwato buri mubonene igo tuganza kulisa bange tusa kulisa yanyange twabira bange twaye buri mubwato keire nasinge njo yabo moboria no bwagere tokorteki tumenyete amo yani tutakitiko kugenda ande una bono chikorora sense tumenyete ya mumbu amache mumbu okonyora ngetora chinse amogete abagumugusi abagusi ko ngana barari ngitoni boseme na sota ngano bari ngabo nabagusi boka ine sako yabo bono ekiningi gekorokia bono agente kaiya tangereti no tiganda baboria barari igombobe ngosembuya abantu kibanamo ngosembuya njetindo jinga gotengari ngorande atwaenda ali ababashi bakabeki simbole tokaite manganze morali ngaikubuya sana ngobono bomo bolimbobe lakini egente kaikibunikerete osengero egente kabona se kubunikero moralia ne kero nande uyavu abantu gete bake bagosoa gutwara nande mwikemebe ande babwa basoa kunya kungusa abande ko toko genda mutwe abande bana kungusa abande kuchimageka omobani nchenda atebe sikia salikiri ne abantu bali abaya abakya bangusira abande ochiabe bakonyara wikabo muntu omuya obwate influence era bwate influence unabono abagaka ese nabanyo gyatangarire sabagaka arumbo kaka igari kobeka abana bayamo obeka abangina bayamo obatebi twansi naba matule ori nisomoke ori nyokomoke alingwa ito chombe chigote chonsi chirisi lyamo bono daro mwakorera otebanga tokunaria toetari onde tacha toigoro maranguri tinko naro nyarebe aina machiko nano mungina go ikome omenya ko tenga yani gakini menyete ne gituje tigamye kigera constitution ne rumo chiyo yone kaige tengerere ti esimba
e constitution ne kero much ande constitution itigeba oya kero much elinde kero much obwati amajikai otherwise tanga bono twa no ema tanga twa kiru chibunduki tanga twa kiru no na magena lakini obokongu mbolinga na ki engana ero ne nataka goboro kurwa sole ne linga nataka ukabesa kurwa sole abantu abaya banjire kuira kero kenda abantu abababe babayira senkoro ikera babwata influence igende getanga ni umuntu gakororanga omuntu oyo chire kubyoka nande nchembyoge tega ndeli so asekinyoro nayo korago cyanga togende gucyango konye omoikia otumera owengoro ime amura buyake go watanga na wana kangaira atigaire jibweka otigara bweka ekero togo tebanga obo mabu mugusi bole tangamo esimba wato beka amo kabisa wato bekiramo kabisa igonda getaba gusito bamo kero tu abeira mo komana gotebanga muko ngakere chigura embe kwekero gogete igo engento kelinga no bwato kwegimerigete banyamuliro bago tenga selfishness yani obwate amaisa ona baigogete tu lakini otegete gotumia abantu for selfish gain orochenga kero kendo mobani kago chamo na muntu gete kago chamo abantu bali bonsi na abanyoli abana abane elinde bono bomana batebanga tingangole gendo gete elinde nyole lieta lakini ndusinga saga point ya ka ligira ba musalina pensiri ngoligera eraba omuntu otwariro bomanyi obwate exposure omuntu bwate influence ingia kabisa ando rumja nale sepa shiningia sana yoko sarania obomo abantu kubwa omuntu omobepi yes ekiagara erene matono mobe abantu matono mobe ekiagara mba komwanjo matomo muntu tanga oringe omuntu ngiara kwana oino muntu ngiara kwana lakini omuntu omuyaija akomisilidi wasirire naende omaita abuna baichara salinge gentekyo tingo salia Ejata tokeligeria naki kayumo kusia terretie. Omobani na kera mate gasi giki nge gotinyega. Narete wait out. Abe kigate gotinyege kiagera abantu mbale twegene tase kinyoro. Na engoikere ngakibuna njontiri ndakwana abantu batandegerere kiagera kyontiri agocho gukwana. Nabibwate. Omobani ka gukwana kero kinda abantu bamutegerere. Korona turamangana ya kare ekinyoro omobani. Na kero kinde na kigeko gera abantu bakoligere linga ngukwana linga ne. Kero banyolenga ngukwana banyara ko bakolira na kolitegemea mono. Igegenteka nene ngelinga na ki omuntu tenene mutwali buno watebeshi mantuli gotinya. Omuntu tenene mutwali omuntu bwatali kondo tata mupishana ne. Kabwateli kona wekana ansire abantu mbalinga bamutegerere takora naende nakubwa monana kya abantu banjerete buna bono abantu baito abana siasa au montanje tinga ekora nchongeri bago moyo ontiri buna banantu baratenga tondo tutagore sukuru eri agachiro bure mu bwaito omuntu bwata chinguru atabenga imuka tokende bantu bagurike mambage koimuka ne bano gochikosalia ocho totebia atyo omuntu atabenga ngatogende okoirwechera omigwe omanyete enjira narigereria bintu gocha no tinda mamyaka menge abantu banjire kotekerera omuntu ori omube ori otari kwagacha oinera bakubwati ngone nere lakini omuntu ori obwata mangana amarunge ori omuntu otenene boronge okukwana mangana aragacha abantu bamotebinga no omuntu bosangia gatotebiga omobani mbora nayo korabana amangana akorugunge kene nekiruru ekene ngiana koba egyansu lakini eso omuntu bwanjete kene gakoigubuya ngatoboa ayugo no omuntu okwana nga wambie atari ngandebi wambie ekereki yekero gotebi omuntu ore aro muradi ya kira asigita abantu bagogeta nga tell them naligo tenga ndebi ekiagera taro chingandi morengete igenge ndongeringa abanyanguru na abagotuita batukore lakini so long as you ande tukukwana mangana ali akogokia abantu ayo a man of the people lakini sheitalia simba omujumbo yo mona ikaranzi abantu iga abalizi be kanisa agatebanga mbole go mwanchora bura nare ngo morisha nainjenga mana goyeda nainde ngaroranga omorisha tingo chora abalizi ba minto gingo genda bunge abalizi bamberesi okumana korwa roro kanisa ego gotene no gatebanga karate ne nche koro kwesimba yabo basi njendete CDF kurubo basi ere no mobani nje no mobani nyakenyanya njendene to kuru karoka ali CDF na mangana njendene to chipara mangana mbya kima mu karasa karate ne naga bagora okwana
omojumba akamana gotebe kanisa ng'omaete namana nariganga kimwanchora buno morisio ino wikandikia barisio ba minto rende bambwate cio bugambio bo nari torakorera kene kiagera omorisia ndete tofauti kurwa barasiasa ngamanyanga barisia mbali kuri kibesa akamana kubaraga abaiga batata bachirire aba bajitakunire abure kanisa ibe badenga abarisia bachirire bajitakunire njetingo itwa naba bakakamana gotebanga esimama esimbaga ari nyanchwa njaga jite paka gotebe street ogagire nyumba ya 20 million from nowhere na kyuko agacha within 1 year 20 million nga yuko ruzi kibeze jesima bona morisho yaga kwana buya nkaroranga baraina guchiba abangire gunjo kabono gunjo ikwabeire barenga bagucha wancho murayo yo nande bono shiri abantu aba baraya babarisha abekensemo na barabange na babwate following bono ngogucha gutene na tebe ngomugambio kwana buya bono ontirio minto yes sir omobanika ata kwana ndotagete tona emwe binto bya salirio bwa mate bwo mugusiye nambe ya mona mbebire nambe se tutwiki sita tutigere nonde igonto wararenga mbwarengo ande tomar gore na muino ya eto bare naki ngitora akora twambe koirania okay twatebire nk'abantu bari abaya abo barambe kosaria ntoitaba beboka ikiagara babe babwate mandate yanke haya egento kende kwamba gosaria omonto kabwata ase atakire okonya abantu igago chibweba bweba ekerara asa gokonya abantu nyene constituency ngima uire ne nyumba yaye yoka usikirira abande isiko yagera nabari bande bachaga ngari ona tuthia turyoyo ito ikiagaro itaji uine turu tokonya na indutora no point yo obo inche nenda mwamu ibinde bino biramo matenda mwamune ya mwabo bunje igoro chakara babaimoka na baro barigyo monto aba no bagosi ikiagara nkuyi bari mbatakeire ko sabisa simbatakeire ko nyora rende no oino ro muiko mubeto goteba nga ingi gotwa renda mwamu ingi gotwa robo inje igotoka ne tiko korra ba minto korenga ne tokora taki toka ne tipa tokorere una wane simba tingo ko girega manyengo yo bono bikoro tebya begete kuri ginde njeranga kingo byeti agote ose naka mbere mukare nga segete njena kira tingo ko tebi nguri gikware ngemeremo na monyoka na prae na nyore mirmeyo tindiko ko tebi nga na nyore mirema lakini nge gimere tinchi bwe ko monyene none advice nta ko na ki morali otawo chino prae ga ari muino ose na kende ekina kichanda to mugusi ige point no bonche nenda mwamu ne libero ne byonse ibi ne moko marieta ira gini marieta kero kende obo injobo na to tenga buya ancho mino buna buya anchiti igo ikarita ngani ole ancho erindo mana kumanyanga na kyo chuanjo yo mino korewa ewata ngaki talinga eanche una buyanje doyo mino ancho yo mino una buyanje tego devine diringa no buyanje ekera kura gerenjara ya kurire kwara gere gom buyanje umondo mindo erero media kero monda go tebe kero kurigeria no online kero monda go tebe ago focusing you can kero monda go tebe nga believe in yourself ndalinga mwegene nyosa nga to kunyara kene believe in yourself egene umuntu yanje abuno botutukanu bakorenta nchiri ko nandikwa abuno botutukanu ase mwanya bantu Lagi ko nigaliga simba ko arora na kwa na mangana dali ko jopo to mbio ngo yatakunande simba ke kuna gochora weke chore nya makuru asama ule kuna gochora tiragira muneke obiri kali ko gotakuna bono omugusire gatorengereria njere ndengao to yani wigatoire ne tucha korengereria njere ngao kubwa buna to korengere bono tiga tucha ke gitango kelie simba ya tema bono ekero mo bani buna yo mugusi kwarengereirie watakire watambukire stebwe ya mugochi motwe inki geko ntiria kubwata ukuguru agoteba ngo mubani tari guchia anja tanja igaho mbora ukubwata tu mutiga mwenda komo ya igaho ko musanga ngayugo jira na guchia mwenda komo rudi hapa rudi mdown PhD nande nanyo rege ntukende ngali ki na bantu mbali bakuburani une nembwa iyo
yani igokera manyinga ime kuruchi sokoro kuru abantu kurukara yani igokera manyinga menga nabakaro bwate kente kyubo benga gakyanga jina bwate kento keria yani timanye tinga nchira kibaratumie kurusie kente kime yabo a point yende ya retro gotaba mukumbu gusina ande na enyori ogo fail kwa baibuli mwibuli tata go fail abaibuli umanyite bali master tigangara kwa na point yetu nayo kare abana bari gukina bari gotebuguna bagukina buna bakomenya lero umwana nachaka komenya bubi simba oroche simba ngamaja ina kunyugo na gukwana na guitirira mangana ya umwana nachaka komenya bubi nabo baibuli babere bagutwara opinion ibere bamatanga tigo umwana eyo ndoko bolinga gakyo umwana orochara akorega tigo umwana ekera agotigwa akambuka lyagukina nakwo nana bagocha komenya bona abantu tagutangwa tangike ikiagere mbwiri akorega ntoki bona no umwana gaikire no nase igakobotenga kwani nye tata na gonkania aya naye ngo inara na point ye mama tali gonkani njire yo gonkani nande kene ngiringa tana ukani kwa na robe buli bande bakwegerera umwana ngano moke ngatare kirasa ko akotebiwa mangana ngamutige okore bintu ngano moke ato mwana gwate birasyo ato otonginyo ngokore bintu andike makobanga ngamutige umwana one karawo cha gukina uko sambe ichi abande okonyanga ikinigi ntana letekirime yaye kiaburugere tuna abuli bango ndabago cha koteba ngomanyito yitaro jikende kiera na bana lete motige umwana nkogenda na arorira abantu kugwamana abatomete chiza mochia maiko ari umuntu umwana okuimuka bagende esto igo abantu bito bare Kenya ni supermarket tugukwana ongenda bachi kugura ebintu obeke kati umwana umana kominyoka umate obugurie kandi igo ne bitamutamu umana komate binga umana komate bingolere umukani umana kominyoka gaiga obwate ebintu burusi gali obichisafu obitugutanze ochikomonyaka osalie ebintu gabwesto paka ngina bonero tenene igo tefanga nekine ntokecha kabo muchando bw'omugusimo muri abantu babiro mwibuli no mwana yacha kabo muchando bw'omugusimo mugima igo wacha akagutugemba ebweka lakini embwe yingocha ko ngafactiere nje buno mugusi naye buno mubani ukamenyete muinaria abantu igabanganye tenga tigara ikamihaka 20 ngakero kende alinda motebi understand nomanyete ngantu bwatemechi emenyerete no nebina ekine umwana sabari ekine umwana ukori chingeni no mwana gagukina igama tenga na jindu cyo gukina naga ndekina ngambe ekina that's true ikiara ma environment ya ekina anyo mwana ukina ngane kanisa anyo mwana ukine liyo mana mateme jinero ra ikere liko kwega mause nembura dingana keteri yakwe omondara hete rote ande liyo kubolinga ngakyo mwana yakwana lingana iga ise no ali ngina no ali bakene no bali abandu babeke midusinga muri oliko ngonti agoma bonara iwacha dara iwacha ponje no morali omugusi goikatwe anje ntwe yani agenda kurunga appreciating yourself nga nje no mugusi yani tuitabe nga no mugusi ole abantu tu yange nande to nakweringa ngaki ngatinta kete bantu bamanya nje no mugusi tubwe chaya manyanga no mugusi nande kaba proud nga no mugusi kwa no munu nga no mugusi ikya na rora abantu abange batenga nje mwana bana bakomana kagusi nje bwe komanya nengo chiko ikasa abantu na kona naso akokwane geswaeli tito lege songo ikota manye uchikobori nga ngabira kyole nga Mukenya you know abantu bali embwejo esambuli y'abantu bunabo omubani aye no mugusi kaba proud nganje no mugusi Osona mwali. Na a point yende ngoli mbolya. Yandi mbolya. Esi manana ko tebo tara ende point. Ndi mboli to yobwatera. Ataleba. Esa point eyo. Ataleba. Egenda kwananga abantu mbale batali bwe yani becha ete. Mbali witabena neki bale. Okonyora omuntu buno yo mintate abire. Erogene ngento kwana bata sibe nkweroroka nieri. Yani abantu batagete kero ngendo kwana ngento kieke kusiba mana okobori muna bana ntu post tia ganto kama aria muta mana wansanga male kwana robo mo bwa kenyingi
kwani tureji president kese wikato chakere Kenya igebwata abantu abange chikabira iri ngi meronge bono aye togodenga charity begins at home oiko chake kurubuo omobani barosi buo simbero sibuo ye ndono chiko gacha buo ndamanyeti buo na kikale ukando sikurubuona linde ndebya abantu benyomba yane ngaki tobe hamo kabebuya bono chiko kobori omobani namo to kwena no ene kanisa wate abantu nganta kete bono to ba amigo tutu aro marembe kuna mama ite buo na yo gotitoro usino mokungu kale go gotitoro kweli na yo kwena komnyokani no mokungu bwakya ono kanisa kelirandi no moteregete kabisa bono rinde umanyete abantu mbamanyete ekinyoronge manyete igo egentongeringa abantu tiga to appreciate ya story na obo mobo igo bogo chaka kurunka kurumwao enjera mukolireti na mukao na abana bawo omuntu your next neighbor nero manyete lakini ige shike ngeringa chikabira chinde gusia nkali ya Kenya igo buye anjete ngana ba chikabira chaba bare okwana no nicho bisinene kwe ba gwititole munu obo kabisa ba gutinyo titole kabisa omubuye kana ga story abantu aba baje kuruma ata bwango iga oroche mbake estate ye to bone officially to bwate menu ebere nsi ya gatole munu baso kwegeliwa na no ene chiga subuna bono ense ya Texas ye kero korariya okora bolingo kwanole Spanish ukwane ge songo ego onye tu ukwane ge songo iko kwane Spanish tu kwane Spanish iko kwane ge songo omana kwa wemeremo na zinge njuba beta abange nani bakati toro munwa bakabisa bagihanjira nanga nabo bale ono bayiru turabamo kinambe gicheito tukwana umuntu wito kabisa ane kerege ndo yako kana bwate banga bono na intu wika toje tokonyana ane umuntu oyo chire mabu na intu bune simbe gorate ato asoire mabu abantu bachage ukwana ndo chaba gusimba bwate karaba aganto kabaganto ke abantu ababira abange abantu abanyore ai babwate baketibi kirito kwana gali morali ngomobani tikakwegeria abana bane kyushi to weterende aga point kande bono ntirio mintote birenga ngana kero montago ikoruo nyomba igona ruka manyete nando omubwana gusalika na lakini no manyete omubani na tebe point ya linga no ondo ko montako gusunyora ko gakine omonto rasunyora omonto omusunyora amatereke mambia ya mara konyara ngai gota getomo obebusio murae tagwanja era ago chagusunyanga urioro konte bigi usunyora nuko wasario omugumo gusi esimba ndago tinyelinze kabisa ngotinyelinze toetaine ntoli gokwanania lakini maambi na nyoli roba kongana tio konyo kwa sore unless ko bwate nkolenda ubuna manyete simbo bwate nkolenda buga muntu tago charaisi akuboli olio tinyelia ona byamo ikiri okalete besa no ulia tenga Rusia beseli ayortese ngono mbuyo gote benkiagera no point ende una bono nkore na echechaiga busaiga ntubwate chinyomba cyo mugusi chinyinge ntubwate inyomba yo mubazi twate inyomba yo munyalibali twate inyomba yo mugitutu twate inyomba yo machoge nande inyomba njire ime njari nabo nande njiro njire ime inyomba ende nere ime nande se chinde ime abanyalibali nande njire ime kone tuko bara chinyomba echi echechaiga ngokora musio echechaiga ya kora jo mamini tumana konyoranga nane chikurangwa kuchire timete se kingererete no abamo barabu echechaiga nare gokora ngwa kuchire kwamara konyore ense ya mogo se osino mugetutu amache gari kirase era mugere kirase skuru chia kire rangi kire skuru bwate pasi okoganda go sensa utumugirango no amara mutayo para teyo skuru nchiri Kenyatta agachize chiro ino mubwikano rinde ngoteba bono kuboliga ekero ekekie kobagwa ekekie kare kobagwe gocha okonango mugututu gaegu pokoegwe yo mugirango gosiga ko gwene bari bae gwenke gosigo chiko uchi chirengaine iryasirira asigiti tindi komanya time tinkinare derente kyo egere mana kwane point yo bomo simba time tinga ki abandi bairine magega mizi onye keki yegocha simba tigana ragobori wono gaki omugushi are gotebanga muminchorimi tangana ki esimba ko regende kyo mominchorimi tangana masaraibu bono rende onyo monto minjore dirimi
gaki no chore ngana na musera ibu Tirio bitotera igwente ikyo. Ekera abantu bande babikane tamo ogona kuyunga mo chamo mwana uno kinyomba kyangu abantu bande babikane tamo batagete ko kore kintu babwato umuntu ramugetiare inumo kona witananga ngokwira ari ne simba mwamungusa totagitionde eventually mwakore tamo mutabwatira no mugambi garokenda abantu bande twatabanga tobabamo okaraye bwika abantu kyana nguchia bali na kyugo chagokonyo umurayo obo igo bagatebaninga egento keria toso asigite na intu turanyora gatariga turabeka mu Tirio minto karaigwa. Etubate parliament yemo. Neyemo. Esa abantu bagwikaransa kyabanga bilioni 600 nkuru ebuchire gochichi county. Gochichi constituency. Kwamana kanyarange mwaka oyo moere budget yosom kero mwaka mutinyisa butanga. Kero mwaka. Myaka 5 budget yasom. Myaka 5 yasom. Koru 60 what independence bakabono. Igo ngaka keki yakunka na goikira muntu oyo ndere timanya tina we no ria. Abarayimbara matimbo. Ko gatimbo riga untiri ayemo bani. Yani bariko ikaserende bakumurana ki. Matimbo rere. Gai wo mutiro minto. Bariko kababoli na ki. Ntwaliana ni wo minto. Twaliana ni we. Egera abantu bayikunga ki. Aganto gaitonkali kukagenda. Wo bani. Nitimbo wekalisa gaswe. Rintere omongina bosoke karatiga igwa onde tayo gotene nabwo atari ikonda atebe nga minteke kinjachite ekeba kingia tutaboleti ntwayare atete baka ngaigwa gusi murai naro yomo chibasa chigatomwa nande bagachoka rundi tingi chibasa nari chigatoka ngego chireke ganja akaira takole timiremo tanaro omaite bakole ngaboli naki igo bono chipare igo chiaerete ebintu bikaera korosiwa chinyo chiobese chigakura kwagachwa chisukuru chigakura kwagakorosigwa ende chibasa chigatigara nimbwatari chibwerio mbori digereria okutaigwana gutaiyoga bura sitiye kwirana tiyo keroko naranga kiru muntu tibirengera kebega bata techirana chigaro adanga richirerane oya twagachi ndani ada no twagachi keras dorida chirane chibesa njiboru ndo lakini rendo moralia buna nateba abarayimbara matimbo nababekwa baguchibesa chonzi pi kendo ngiyo baramanya wono manyite obakongu bogojaiga kendo gerega simba ya tebire igo konyore ngente kamongeringa bantu baimwana ini igo gochiko kare ngenta ya weka e committee chegunjo kerenga ga kore ta weka tutaiyo murayo yo mara batanga ikango korega baro ba chore te baro ba seidedi ganjiti ga apu nchengiranie elinde nyale ko bango batebinga bantu baino baigwana ne jibesa nabo chire akiri basinyo kibakore tigangiranie igo nere bwero siriete igo abantu baumia korengana buna lakini obo monegendo kiengenche kiagera bantu bataliamo una bona totene shegi mwagenda omondo taite ko baite ngenda gutumia nuko baseverani monta baseverani obabuye ekiagera na bakora anonye eshimbarayo kora winda alioro sana ekugenda yemuria bunga chingiti jamnya kakojia na kojia echi amanyoge yamana kuimokyo motugoro yabwata kama yabeke ebigotinse ya samunuli igone eringa obomo nonye na samagende dagushi no na se county cheito no na se bintu byo kolekana ga buna diaspora n'ingintu kingenjo otatiga onye moko chugotwara abantu babagaine omubani atinda rango mugusio itu twaikira asi yani ebirenge ibito tura omunyamuri aratenga where we can disagree to agree yani ngo kwane gento ntanjeti lakini ende na boto igwana inenga gente kyo tingianjeti asando go kwane gento kero kende nganjete lakini oko kwana bororo kabiso tangianjeti ere na gyanjera ningi yakora totari kugwana mate obwa mate ose okugwana na negento kiamana sana moralia okoba amo igokere gente kia buna bono otoso ensenere yamo ntiri unye kwana marieta ere ntindi sana azijisegi nande nseye ekereka nitikurwanie nsesegi abakobega na nigo
no igo bagotumia egento igorkunga oko batanana buna bono ingise gocha bugo gokorwania igo ngocha ngeta somongino mate ngoma tontiri no monto mwe sana ngeta sabana elinde bana boka nyomba esegi nyomba iga ngoja barute bikamwe abantu kutanyira bikorodo nane mbale atere binto mbale atere none bifa bigo gokora ki bigo gokora bono njingo na waka jingo bikurwaringa ontiri ena mogolire bono igo ekaro tuliamo bintu kendo ngiro kiraje kaso imigati yaito gecha gotwaka isiko obubembororo robwoko bamo totarangenda obubemboro obwoko bamo ekiagera narorire naboriri nainde buna nabori kare esimba nkororere nga bono twachiramo no tiri nanyore iria one omobona nanyore iria bone agenda eri nabwate yekiranire erinde simba yamana gojo ne agenda ya yamana goteba nga bono enyombe eri natagete guchi gokorerie ere bosongo yaraterire basani bane mogontiga karange emia esimba eteki advantage onyore nga kero kendo obomo bwito bwasarana ni bwasingira buni bono obomo bwito asaboko chabonyore challenges ogotegenana buna bono twacha abantu twacha abange ekiombe iga uyiga esimba yantebirinde nga abantu bachega twatebaninga tobeka kabesa giteiga ende gatokonye kwamana konyora bali abarai oyore usinere chamani noyo kubata chibesa bamere gweta kando bateri ngoma takabesa kaiga nabagaise ne togorera mangana gite ba kambaro bagenda bono twasore gutwara chimba ngabona abantu begene yogo tegena na gwasirira ase amate yo mugusi gatwaro kwegene na krogu wasaliri abo maso mugusi yo abantu na baba baronge babwate straight mind batari kuchiko ba wibi ntu banyene tokote bang banda uri twaso gutwara chitangutangu ase bale kero kende totari na sabantu baito tigangona rarigereria ndole ngaba ndo chinga abantu omonto tonyere kabisa abantu batagete ko rutembo toga ano ene jinsa mochi Algeria, Albania, Bangladesh inoje asena ko Barbados, Belarus abo chifu moria North Carolina amato bwate de yera anda bango tanga no tora ma sande sana ujumbe jeno tu ajinyole na no tora sembe ya masemo by the way nyo gotagete ko kwana bali moro online 818-475-9201 818-475-9201 yobatemo ine to kweli bagaya masemo kwana mona ito meanwhile again tongere tu akwanera bwango iga umobani tu anyoli robakong anyoli robakong kwanyora robakong musani one na ale na jiku kwani shimbalia tuko na akore chechega ekero toralia tuko kwani ngiti po ngiti agakwa nabo igo na basani bali na manya batoto bana batano so be shimbalia ekero na mutalira na ande geshike benga mbali na ande bakoni bwango iga igo kero munda at least onyoli robakong bono igo tuko jago tebaninga untiri roshie kiombe ke robakong our main focus robakong elinde omuntu gakonyora obokongwa asigati yaito twamakonya ige main emu yaito no gokonya soboko tali gokora magendera ndonsi ina inji kimanyete nge kero focus tigendo kero twale gokora esabu wale tebanga nkonyo ntagete konyora emia igonko focus emia no yonye bakale kubika 120 oba emia gora focus na 120 elinde nga kerense ingwe mu emigati abo 99 igona atemire bono engendo nale kubore ineke omobani yaikere aye sitari kero kokurwa esimba sitari bo basi okurwa akere simba yanyoriro bakong igongo jagoja ngomo tebing esimba ga yakurumbo basi kenda baba so mokonya ekiagera naro lirenga egento kero next ingeringa abantu baito obomo bwabeiro buyasana lakini abo to bikininga mwesimba karabamo mumo bani kabamo ngayo ntiri hakurwa muntiri atigo muntiri bamakonya igo bono roche obomubo igo bogo chagoto konya gosendo che kango chagoto bagana bole dano monto okonyu kolitu abwate imu jogo konyu to konywa obani omorari mangana na bara matindi na ndibuna kwa yakwanire igo nabale igo ekero twajite mona kero twajite nsega aga chinse chamaiko ego twarenga abamo buno mugusi
nonya abantu barenge beatanani take lakini bono yabeire mono abantu bono ebisaku byonsi byeatananire kwa kwibunga yara abantu bachakire nga abanyali bali bachire gocha abanchali bachire gocha aba basi bachire gocha igo muno gwakebeka igo moralia nabakire igo omubasi akanyora bakongu nande abantu bagatenga kabisa ngo mubasi anyora bakongu bari batenga mugusi batebanga mubasi kitinale anyora to bakongu bono kombi ngo abana babasi tiaba basi bakareki bakonyane boka abana bakonyane igo bono tugwitinga twangere kuyatanana bono ngochaka turi kuyatanana baka toche binyomba tochenga bono mwaboto tochaka nga batondo abanyakoni abuno toroche murari igo bono ari twakonya kalindi lakini ndabaraya baiga bale gochamo abaraya imturu kana ebyombe mbiri bibe ose gwatana no kunguri kobe no kuya omosiko goroko nuonga igago tebange kinekene ogwatana ne kokuno kuya lakini abaraya baiga baichamo baisaranse no moskoli ateba baisaranse bamanye nga kibakobeka abantu abatutwale one big committee yomugusi tomanye tena ki omugusi wansi mugusi akoteba nga bano go tubate meeting yomugusi twensi amatomanya nga bano no mugusi okumerana omugusi okumerana bano point nenche ngoteba abo mbia mona asing chocolate linganeri otwale byombe byawawao ubona bwa omubu mugusi iwono ubona bwa omubu achakira ko babu mugusi ekyagara abarayi baitu bali barabelira egeka